Bah. Sigohlom ninggai Syekh Abu Rauf, tu awak Arab keunoe. Syarif Burakat. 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 Nèk tu Sultan Raja Abdullah Jordan inoe. Jordan. Oh, inoe, inoe. Inoe. Abdullah dua, Abdullah dua, Abdullah satu. Hasan. Abdullah dua, Abdullah satu. Tu keunoe Masjidil Haram. Benda tabangun. Rehab, rehab. Lépeng. Bangun Masjidil Haram. Enggak? Ijak u India, Mughal. Meuteumé Aurangzeb. Peue Aurangzeb? Aurangzeb nyan raja Mughal. Oh, nyang Mughal, Mughal. Taj Mahal nyan, kan? Taj Mahal. Nyang peugöt lé. Ya, ya, ya. Nyang peugöt Taj Mahal kan Shah Jahan. Ya, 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 ya. Yuk, inong ni. Ha, ikheun lé Shah Jahan. Ikheun lé Aurangzeb aneuk Shah Jahan. Ikheun lé Aurangzeb keupada Burakat, "Kamoe hana lé péng. Nyang lôn ka kapeugöt u inong." Ha, ya lôn. Hana lé péng. Maka jih neujak aju keudeh. Bahkan yayah lôn ka leukat lam penjara, kan. Yah leukat lam penjara, kan. Di Aurangzeb, kan. Ha? Ka leukat lam rumoh nyan di Taj Mahal. Tapi péng nyoe, abang tu. Neujak aju keudeh, neumeuteumé Raja Aceh. Nyang jeuet keu wali deh, beukah imum Masjidil Haram. Wali Aceh, karena raja di ureueng inong. Maka na wali. Ha, Syekh Rauf. Jak dah keunoe Syekh Burakat. Trok keunoe Syekh Burakat, geupeurintah lé Syekh Abdul Rauf meuteumé ngon sultan, nan ngon sultan. Naqiatuddin, Naqiatuddin. Saboh keturunan. Naqiatuddin, Malak Syah keunoe. Nyoe Naqiatuddin. Naqiah. 1688. Naqiah. Naqiatuddin. Teuma Sultan Naqiatuddin. Diperintahkanlah seluruh Aceh nyoe sumbang Masjidil Haram. Dipeugah lé Snouck Hurgronje, watèe jak u Meukah thôn 1818, waktu tu nyan. Waktu tu. Meuh nyan ka habéh bagi. Dipeugah lé Snouck. Lam buku tu dipeugah, baca data-data tau. Bukan buku Aceh. Aceh. Buku umum mah. Ya. Ya, baca kan. Hana habéh bagi sampai nyan. Nyan dulu. Dulu memang tu. Karena Arab tu na dua droe hana woe keudeh. Woe ka woe keudeh Arab. Tapi, jadi ka woe ka mé meuh. Kapai. Ya. Nyang hana woe nyan, nan geuh nyan Syarif Hasyim Jamalulail. Nyang kubu geuh nyan. Jamalulail. Bak Indah Inggris. Ha. Oh, na beuh lé Teungku nyan nan. Ha. Ya, Indah Inggris nyang inoe jalan Muhammad Jah. Ya, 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 ya. Nyang hana woe. Muhammad Jamil. Geumeukawen ngon Sultan. Ngon adék Sultan Kemalak Syah, kemudian Naqiatuddin meninggai 1688. Kemalak Syah. Watèe Kemalak Syah, linto Kemalak Syah, Naqiatuddin. Cucoe geuh nyan nyang keu Aidit nyang di Penang nyang peugöt Leuboh Aceh lam bunoe nyan. Aidit. Ah, nyang jalan Mesjid Aceh, Leuboh Aceh nyan, Aidit. Ha? Jadi, meukawen, geupeugah bak inong geuh. Sudah meuninggai Syah Abdul Rauf thôn 1676. Jadi, nyang geupeugah fatwa palsu bahwa ureueng inong hanjeuet keu raja ka trok fatwa dari Arab. Daripada icok gob, ureueng inong hanjeuet keu raja. Eh, lah nyang keu raja. Nan geuh nyan Sultan Badrul Munir Jamalul. Jamalul, Jamalul, Jamalul. Sultan Jamalul. Jamalul. Ah, nah. Sultan Jamalul. Jadi keu nyan keu nèk lôn. Hai teman-teman lôn, sesat Arab. Sesat. Belah kau jak keunoe. Oh, karena ka meuninggai Syah Abdul Rauf. Kata Ahlussunnah inoe. Ya. Termasuk Teungku Ipalu, Teungku Dawi Uda, sama dengan Ibdah. Pilih-pilih lah ulama-ulama muda. Karena batu sana. Ha? Betul. Harga Abu Syik tu hana politik. Nah, hai gabung-gabung ngon dinasti Arab ngon politik. Maka diperintahkan jak u pemerintah. Perintah dari penghalangan. Nah, nyan ka meukawen beutôi raja-raja lam Malaka. Kawin. Jameun ka lagèe nyan. Kawin. Kawin, eh. Jadi, nyang jeuet kawin lhèe, nyang jeuet kawin lhèe di Aceh awai. Ha, nyang jeuet kawin lhèe di Aceh awai, lhèe boh golongan. Tu. Nyang lah adat Aceh. Pertama, ureueng kaya. Kedua, raja. Ampun. Ampun, ampun. Ureueng kaya. Raja ampun. Ulama. Raja ampun. Jinoe, yang pertama tukang becak. Jinoe, jinoe. Ha. Oh, oh, yang pertama tukang becak. Yang kedua, melaut, orang pemulung. Yang kelima, tukang moto. Orang pemulung, orang pemulung.